Governu aprova projetu dekretu-lei rua kona-ba Estatutu RAEOA no Fundu Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu nian. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru sesta ne'e aprova dekretu-lei rua kona-ba Estatutu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu no Fundu Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu nian. Diploma dahuluk ne'e ho objetivu atu halo revizaun no atualiza kuadru normativu ne'ebé regula RAEOA nia organizasaun no funsionamentu. Reforma ne'e atu armoniza rejime rejiaun nian ho modelu autoridade munisipál no autoridade administrativa Ataúru nian, klarifika mekanizmu tutela governamentál no mós estabelese períodu tranzitóriu kapasitasaun institusionál nian, hametin simultaneamente kooperasaun entre administrasaun sentrál no rejionál, nune'e mós mekanizmu kontrolu, transparénsia no efisiénsia iha jestaun rekursu públiku, garante dezenvolvimentu sustentável ba benefísiu populasaun sira-nian. Ministra Finansas, Ministra Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Ministru Administrasaun Estatál ninian, ho ekipa téknika sira, kontinua bá haree pontu situasaun Estatutu RAEOA nian ho ZEESM. Hanesan Exelénsia Primeiru-Ministru dehan ona katak sei halo redefinisaun ba novu Estatutu RAEOA, ZEESM ninian. Tan ne'e mak ohin aprezenta, hosi rezultadu vizita ne'e aprezenta novu planu nono governu nian liga ho RAEOA, ho halo adaptasaun ba polítika nono governu ninian, liuliu liga ho preparativu sira tranzisaun ba podér lokál nian, hanesan komunikadu sai ona. Autoridade atuál ne'e nia mandatu tinan ida tan to'o dezembru, sira iha tinan ida. Konta hosi dekretu-lei ne'e vigora, komesa fevereiru to'o dezembru, sira iha mandatu tinan ida hodi dezeña planu konkreta ba 5 anos novu Estatutu RAEOA ninian. Dala ida tan, sira-nia iha kontestu redefinisaun Estatutu RAEOA ninian ne'e, sira mandatu atu PA agora, ho ninia ekipa, iha tinan ida, até dezembru tinan ne'e, hodi aprezenta planu konkreta detalle ba Estatutu RAEOA nian ba tinan 5. I kálkulu hosi Estatutu ida agora ne'e mós regula hotu sobre remuneratóriu ba PA ho tékniku sira ne'ebé servisu iha ne'ebá, ho mekanizmu sira hanesan Konsellu Administrasaun sira-ne'e hotu. I lei ne'e, dekretu-lei ne'e promulga, sei iha fulan, 30 dias atu preenxe hotu estrutura funsionamentu novu estrutura RAEOA ninian iha ne'ebá, hanesan Konsellu Administrasaun, Fundu Espesiál Dezenvolvimentu RAEOA ninian. Projetu dekretu-lei daruak ne'ebé aprova ona ho intensaun atu halo alterasaun daruak ba rejime jurídiku Fundu Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu atu reforsa governasaun, dixiplina iha foti desizaun no ezekusaun despeza, no mós mekanizmu kontrolu no akompañamentu ba projetu sira ne'ebé hetan finansiamentu. Entre mudansa prinsipál sira, destaka liu mak substitui Konsellu Diretivu atuál ho Konsellu Administrasaun ida ne'ebé ho natureza kolejiál, hodi mantein fiskál úniku nu'udar órgaun fiskalizasaun ekonómika no finanseira, nune'e mós kria Sekretariadu Projetu RAEOA ho intensaun atu garante apoiu tékniku no administrativu ba instrusaun, ezekusaun no monitorizasaun investimentu. Diploma ne'e mós hakarak esklarese rejime aplikavel ba rekursu umanu fundu nian, hodi aliña ho rejime jerál funsaun públika ne'ebé vigora iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, no garante tranzisaun ordenada ida ba modelu administrasaun foun, atu nune'e bele garante kontinuidade prosesu, kontratu no obrigasaun sira ne'ebé la'o daudaun, no mós promove jestaun ida ne'ebé efisiente, transparente no orientadu liu ba rezultadu dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál rejiaun nian. Simão Ximenes, Lamberto da Silva, GMN.